Киһи олоҕо түгэннэртэн таҥыллар. Ол уос номоҕор киирбит кэмчи докумуоннарынан бигэргэммит, бүтүн үйэни, көлүөнэни уҥуордаабыт олох күлүм түгэннэриттэн билбэт ытык киһим мөссүөнэ, быһыыта-майгыта харахпар киинэ лиэнтэтин курдук элэҥнээн ааһаллар. Мин бүгүҥҥү кэпсиир дьоруойум 111 сыл анараа өттүгэр Сунтаар улууһун Куокуну нэһилиэгэр төрөөн-үөскээн, олорон ааспыт Аҕа дойду Улуу сэриитин толоонугар охтубут биллиилээх снайпер Егор Константинович Петров. Сэрии саҕаланарыгар Чкалов холкуос туруу үлэһитэ Егор Петров 34 саастаах, хайы-сах биэс турбут оҕолоох киһи сэриигэ ыҥырыллыбыта. Улахана 14-тээх, кырата иккилээх, кэргэнэ Кэтириис алтыһын ыарахан хаалар. Бастакы ыҥырыкка бэбиэскэни тутан, тиэтэлинэн кыра уолчаанын сүптүр сыттаах ээппэһин хоонньугар уктан алаһа дьиэтиттэн арахпыта. Алта сүүстэн тахса ньургун уолаттар атырдьах ыйын бастакы күннэригэр обоччолооҕунан Хадаҥҥа үс хонон Туруктаҕа диэри сатыы арҕаа туһаайыннан айаҥҥа туруммуттара. Эйэлээх олоххо тииҥи харахха ытар сорсуннаах булчут, сэрии кэмигэр тарбахха баттанар снайпер туһунан бэйэтин кэмигэр байыаннай суруналыыстар суруйан хаалларбыт ыстатыйаларыгар, бэйэтин суруктарыгар уонна биир дойдулаахтарын сыдьааннарын ахтыыларыгар олоҕурбут кэпсээммитин болҕойон истэргитигэр ыҥырабын. Ото бу биһиги эһэбит, эһэбит даҕыраҕар диэн бу Бүлүү эбэ хүннүнэн баар үрэх. Онно Тобыйакы диэн сиргэ Чекалов холкуоска үлэлээн, онно үлэлээн баран кини бу сэриигэ ыҥырыллыбыта. Бу биһиги эһэбит баҕар герой буолан ханнары кини докумуоннара, өссө да кинилэр версиялара бааллара буолуо диэммит оттон биһиги эрэнэбит. Күн бүгүҥҥэ дылыттан бу биир үйэ тухары аат ааттана турарыттан биһиги үөрэбит буолла дии. Онон өссө даҕаны үлэлиэхпит. Баҕар бу 75 сылга лаах юбилейга баҕар герой аатын баҕар ылыахпыт диэн эрэнэ күүтэбит. Хиринэн ыыдан сылдьабын билигин. Тыынчы 996 сыллаахха ол халлааным хараҥаран хилгэ хонон турардаах ол харыстан баһыгар. Онно ол сарсыарда халлааны уһуктуута баран иһэммин ол булан ылбытым ол эргэ хибиэбийэ оннун уонна маска хуруллубут ол Бөтүрүөп Бөтүрүөп диэн хуруллубут хуруга 1939 сыллаахха диэн. Саха саллаата Егор Петров 379 стрелковай дивизия 1257 полка сэрии саамай уот маҥалайыгар түбэһэн, сир-халлаан сиҥнэстэр кыргыһыылардаах Москва аннынааҕы Ржев, Ленинград оборонатын көҥө көтүү, историяҕа киирбит Искра, Круглая роща операцияларга кыттар. Боруоҥҥа сылдьыбытым сеттон хонно. Ол устатыгар атаакаҕа түөттэ киирэ сырыттым. Хотторуу да, хотуу да баар. Сахалартан соҕотохпун. Бииргэ сылдьыбыт, барбыт доҕотторбуттан Улаан Үдэттэн арахсыбытым. Сылдьыы этэҥҥэ, нуорма аргыбын испэккэ атыылаан икки мөһөөк биэһэн солкуобайы эһиэхэ бөргүөттээтим. Биһи кыра уолбут Петров Ньургун диэн эти Бурятияҕа танковай чааска хулуспалыһыт диэн дьэ биир түгэн дьэ хоһутан чахчы туохтан хубан ыһырытта чааһыттан мин манна хос эһэбин Егор Константинович Петров көрдүм диир туохха Вов диэн били герой Вов диэн истиэндэҕэ ол хос эһээтин хаацкатын көрөн дьэ хөрү диэн һөҕөн долгуйан туран дьэ биһиэхэ биирдэ ол угоннаата. Ленинград куораты көмүскээһин иннигэр өстөөҕү чугастан ытарга снайпер оптическай прицеллаах саҥа бинтиэпкэни көрдөһөр уонна рота командира Бородуула итэҕэйбэт курдук туттубутуттан сыал ытан көрдөрөр. 100 метрэ ыраахха ньосканы туруору уурбуттарын кыраҕы харахтаах булчут ортотунан быһа ытан кэбиһэр. Икки тыһыынча сыллаахха аан бастаан кини сиэнэ Валентин Николаевич Николаев. спонсордаан сэттэ хааны туруоран улахан ытыы күрэҕин ыытан турабыт. Ол онно сүүстэн тахха участник икки күн устата уон ытар позицияҕа олороннор ыппыттара. Билигин улахан туохтар ирдэбиллэр тураннар биһиги бу күрэхтэһиини улуус таһымыгар ылбыттара. 1100 нүөмэрдээх стрелковай полка байыһа Бөтүрүөбү үчүгэйдик өйдүүбүн. Кини дивизияҕа биллэр снайпер этэ. 1943 сыл тохсунньутугар Ленинград блокадатын көҥө көтүү кэмигэр көрбүтүм, Бөтүрүөп пулеметунан ыта сылдьар. Онуоха сүүһүнэн ахсааннаах фашиһы суудайар снайпер бинтиэпкэҕин тоҕо бүлөмүөккэ уларыттыҥ диэн ыйытабын. Онуоха кини этэр, мин бинтиэпкэбин олус сөбүлүүбүн, тыаҕа даҕаны, сэриигэ даҕаны кини миэхэ эрэллээх аргыһым. Ол эрээри бинтиэпкэ биир ытыыннан биир фашиһы олорор. Оттон мин элбэх фашиһы биирдэ суоһарыахпын баҕарабын. Кэтит киппэ көрүҥнээх, сыыспат бэргэн харахтаах, сылайбат быһый атахтаах булчут бэрдэ эн этиҥ. Ыар үлэттэн чаҕыйбат, ханна баҕарар кыайыгас, дьиэ кэргэҥҥэ эйэҕэс, кыһамньылаах аҕа эн этиҥ. Алаһа дьиэҕин хаалларан, модун санаа кынаттанан, аттаммытын сэриигэ өстөөхтөргүн кыдыйса. Саха булчут киһитэ суостаах, хааннаах сэриигэ туйгун бэргэн ытыыннан аатырбытыҥ полкаҕар. Хорсун быһыы, бэргэн ытыы, туоһулара мэтээллэр, Кыһыл Сулус ордена герой түөһүн киэргэтэр. Өстөөҕү самнаран тэлэйбит киэҥ суолуҥ үйэҕэр киэркэйдин, бар дьон сарсыҥҥы кэскилин түстээбит хомпуруун хотойбут. Снайпердыы сылдьабын. Сэриигэ уопсайа 205 немеһи өлөрдүм. Ол эрээри аҥаарын эрэ аахсалларыттан хомойобун. Нууччалар сүрдээх үчүгэй дьон. Кинилэр тылларын төһө да билбэтэхпин иһин, бииргэ сылдьабын олус убаастыыллар. Аҕа, миигин Кыһыл Сулус орденынан наҕараадалаатылар уонна түөскэ кэтиллэр снайперскай бэлиэни туттардылар. Армия айдан биир түгэни өйдөөн хаалбыппын. Устуруйния таһаараннар грамота биэрдилэр. Снайпер иэнэ биир полкаҕа улууспалыыр диэннэр. Ону мин билиҥҥээҥҥэ дылы һөҕөбүн. Хантан билбиттэрин. Саха киһитэ тулуурдаах да буолар эбит. Кыргыһыыга снайпер Петров биир кэмҥэ үс бааһырыыны тэҥинэн ылар, түөскэ уонна ойоҕоһугар. Ыарыы сүрдээх ыарахан. Элбэх хаана баран сэрии толоонугар немецтэр территорияларыгар сытан хаалан хаалар. Сирэйин илиитин хаанынан бистэн өлбүтэ буолан кубулунан сытар снайперы немецтэр чугаһаан кэлэн түөскэ тэбэн кип гыннараллар. Эбиитин гимнастеркатын түөһүттэн снайпер бэлиэтин ылан киэр элитэллэр уонна дьолго ааһа бараллар. Ити курдук снайпер улахан ыарыыны тулуйан үс күн устата сыппытын кэннэ бэйэтин чааһын дьонноро кэлэн кинини госпитальга ылаллар. Аатырбыт снайпер хаһан хас сыллаахха өлбүтэ, ханна өлбүтэ, ханнык да бэчээккэ даҕаны хурукка бичиккэ да чуолкайдык биллибэт этэ. Подольскайдааҕы байыаннай архыып бу СССР хаамай улахан архыып этэ. Ол архыыбы кытта хуруйсаммыт запрос оҥорбуппут кини уола Степан Егорович аатыгар. Онно ол запроска хин өр буолан баран эппиэт кэлбитэ. Мин эһэм алта оҕолоох, билигин кини хос-хос сиэннэрэ, сиэннэрэ хүүс отуппут, билигин бары удьуордаан олоробут. Биһиги маннык герой, снайпер эһэлээхпититтэн киэн туттабыт. Тортолова Мишкина дэриэбинэни ыларга снайпер икки атаҕар араанньы ылан госпитальга тутуллар, быраастар бириигэбэрдэрэ кытаанах атаҕын ампутациялыыллар. Үтүөрэн баран Бөтүрүөбү хамыһыйалаары гыммыттарыгар мин дойдубар икки атаҕа суох диэн туохха туһалаах киһи буолуохпунуй? Илиим, хараҕым үчүгэйдэр, онон өстөөҕү кыдыйарга баҕа да баар, онон хаалыахпын баҕарабын диэн көрдөһүүтүн ылынан ити курдук хаалар. Кинини массыынаҕа олордо сылдьан эбэтэр биир сиргэ олорон эрэ снайпердыырыгар көҥүллүүллэр. Дьэ итинник хорсуннук сэриилэһэ сылдьан 1944 сыл тохсунньу иккис күнүгэр Калининскай уобалас Невельскай оройуонун Светлая дэриэбинэ иһин кыргыһыыга сырдык тыына быстар. 1985 сыллаха биһиги убайбыт Алексей Егорович кыра уола ити туохха Ағытын били херилеспит хуолунан Псковский волоска барайнюта. Братская могила бар Трехлева диэн, онно бес үчүгэй киһи көмүллэ хыталлар эбит. Онно баран кини дойдутун буорун инден кутан кэлбитэ. Онно хаама улахан ити кыргыһы буолбут эбит, ити туохха түйдөн түөтэ тохсунньу иккис күнүгэр ити төкүрүктээһиннээх улахан кыргыһыга онно дьэ ол туохха үрдэлгэ кини онно охтубут. Бүгүн Бөтүрөптөр киэҥ аймактара бөһүөлэк киинигэр тутулла турар скверга көмөлөһө кэллилэр. Кинилэргэ бу ытык сир. Сквер томтойор саалыгар кинилэр эһэлэрэ снайпер Егор Петровка бүүс туруоруллубут. Скульптор Филиппов снайперы сэрии кэминээҕи хаартыскатыттан оҥорбут. Ытыалаһыы быыһыгар кылгас сынньалаҥҥа мастан кыһан оҥостубут киһи сирэйэ ойуулаах хамсатын уобан олорор. Дьөгүөссэлэргэ майгынныыр диэн сыана быстылар улааппыт сиэннэр. Куокунулар киэн туттар киһилэрин дьэ ити курдук өссө биир тутум үрдэттилэр. Бу аҕа дойду улуу сэриитигэр кыттан хакаттан окулукаптаа кульбертинаптаагытта биэс чулууһан айпарахсаана киирбитэ. Бу кини аатын үйэтитигэ биһи нэһилиэкпит араастаһымнаах үлэлэр бараллар. Уулусса ааттанан турар. Кини буоллаҕына былырыын 2 тыһыынча уһаттаһыллаха төрөөбүтэ 110 сылын бэлиэтээбиппит. Ол уулуссаҕа бу өрүмүн үлэтэ ыытыллыбыта. Биһи нэһилиэкпит ыһыаҕын кини аатын ааттаан тураммыт ыыппыппыт. Сорсуннаах булчут, сэрии кэмигэр сержант званиелаах снайпер Егор Петров туһунан дьоно-сэргэтэ айылгылаах киһи этэ диэн кэпсииллэр. Ол курдук тайга сокуонун билэр, отунан-маһынан эмтиир, эмтэнэр дьоҕурдаах, айылҕаттан сөбүн көрөн бултуйар этэ. Ол да иһин сыдьааннарыттан эһэлэрин батан илбийэр, уҥуоҕу тутар Дьөһөгөй Дьөгүөссэ, Агаша курдук норуот эмчиттэрэ бааллар. Төннөр суолбутугар дьикти түгэн тосхойдо. Айылҕа оҕото Егор Петров бэйэтин баарын биллэрдэ. Молотко булгунньаҕын диэки маҥан моойторуктаах тыатааҕы оҕото аа-дьуо суолбутун туораан хара тыатын диэки үҥкүрүс гынна. Бу көрсүһүүнү снайпер сиэнэ булчут Анатолий Петров этэҥҥэ буолууга, үтүөҕэ көһүннэ диэн тойоннообутун алгыһынан ылыныаҕыҥ.